Toraja kaya akan seni dan budaya. Tari, musik, gerak, dan lagu merupakan kekayaan yang tak terhingga anugerah Sang Pencipta. Tari Toraya Maelo merupakan kolaborasi seni budaya Toraja seperti Pak Gelu, Dao Bulan, Mak Pangan, Mas Sarong, Mak Tira, Mak Nani, dan Manimbong yang dikemas dalam nuansa merah putih. Misa kada di Petuo, pantang kada di Pemate. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Belan nama maseba kaboro na ditontong na bubauran nando na kita mintu masola nasa. Na landi ke alla da demo na de kulla to marasa. Tana na yung tanda tasikki yung tanda malesoi. Tonna dile mo pindante toraya. Tonna dilili mata kali de tanah tole bongan bulan. Napilele tumambela na isang toto yang tondok. Napilele busarungo na isang bupare kompong. Tunduk malo teto raya daenan batu lamparan. Buntun namin buaringgi tanete namin tak di bulawan. Lombok na tiampan masak. Wahid na malite bumbungan. Tapo hupak sola nasang tapo rongko angga mairi. Angin na teto raya. Masak keki nada rinding. Masak keki mang luak di kumada rinding mangikiran dan.
napilele to membela naisan toto yang tondok. Napilele bu sarungo naisan bu pare kompong. Tunduk baru Teto Raya Dainan batu lamparan. Buntun name buaringgi tanete namenta di Bulawan. Lombok nanti ampan masak. Wahid nama lite bumbungan. Tapo ubak sola nasang tapo rongko angga mairi. Angin nate toraya. Masak keki nada rinding. Masak keki mang dua tiku mada rinding mangikiran darah. Milau nasang molondong nas Indonesia. Los semua agama ini. Pengelolaan Nusantara Indonesia Tungkasana. Para kepala OPD dan camat sekabupaten Tanah Toraja disilakan mengambil tempat. Menteri Dalam Negeri Republik Indonesia dan Bapak Gubernur Sulawesi Selatan menuju Batu Inan Mak Toko. Tarungu tetondok Toraya. Oleh parayanna tauduk bupare rompon tetana matari allo. Tarampo unno lalangi kalua untiru di kumandala. Liu mabuntu malinti sundum mo tane te kaboroki. Lagi papayam ma allo totemo. Ipalangan kite inan patok koan. Kipadao kite pandung pas samayan. Panalang nampak ke tambah turun larek ke pak meoli to dibantu anggenna to saya Allah maka makna to saya Ratu Masia tasilele mekayo dako lagi kuat Sulawesi Selatan Tondok Toraya. Nah kalau rekapainan tamas solarasan kita toko ite siambe cahyo kumolo silere koni mekayo lagi toko mereka bisa pasilere koni mekayo. Penyematan Lakbo Pinang, Salembang, Pasapu, dan Piagam Singgi kepada Bapak Menteri Dalam Negeri Republik Indonesia.
Katerong salang iran kakumbaya karambau salente pelara siambe kahlun impor ikua buntur naki Sulawesi Selatan tane te kaboro naki Tondok Toraya untoroi ki lolok na lamba unne sungi ki loti na barana todi lan lili uccoe cepak galla apa pada kikua tondo neta tetoraya dainan todolota teta paparai taruh na kumi maturundi daure kami tolong tak panna puang tamboro lagi lolo sukan daurena batu borro taruh lawanna tundaka sangmat puang lagi padada Patalaba merah sombari goa tungka sanganda langangki laki ganti rekeki laki gente lanton doktoraya laki gua buang sandal lalongna batu borro kitolepa gelaran tende silio ta gente sandal lalong lagu tambah toto lagu yang ulik totibat Toraya nakala rekapainan tamas zona dasar sineleki bekaye pisam betul Penyemadan Lakbo Pinang Salempang Pasapu dan Piagam Singgi kepada Gubernur Sulawesi Selatan. Dengan hormat Bapak Menteri Dalam Negeri Republik Indonesia dan Bapak Gubernur